kĩ kĩvingũe kĩla mũthenya kwambĩĩa saa 2 kĩoko nginya saa 12 kwĩtũka. Masakũ kwĩ kĩliniki kya Nature Vital na kĩ vaa nthĩnĩ wa Asante Building. Nĩ nyũmba ĩno ĩkwatene na Total Petrol Station, opposite Soso Center, o vaa vakuvĩ na kwa Mũnuka. Na ona Matuu kwĩ kĩliniki vaa Cooperative Building, first floor. Ketha wĩ vaasa, no ũneene na Doctor Simon Kitusawa akaũtavya ũndũ ũkũũtethya. Kĩeleelo nĩ kĩla mũndũ ethe na ũima wa mwĩĩ mwaka ũũ. 0722 533 833. Ĩsu nĩ 0722 533 833. Ũiiti wa Doctor Simon Kitusawa kuma Nature Vital nĩ ũiiti wa kũĩkĩĩka. Ketha nũũthĩna ndũke, Nature Vital ũiitwe. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasemba na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasemba na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa matukũ 7 mwei wa 11 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ kũthengea na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi, wa kelĩ matukũ 8 twĩ Tala kũthengea na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 9 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket, wa kana matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 21 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 22 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tene na kũkũmanyĩthya twĩsonga na mbee nĩ kana alimũ ma Junior Secondary School kũya Embu nĩmatwaĩĩsye maandamano mayenda mavalũa ma kũandĩkwa kwa mawĩa ma kũtũa kana permanent and pensionable kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Matongoew'e nĩ ngwatanĩo ya kũtetea alimũ ma primary KUPPET ũvonge wa Embu, alimũ aa nĩmatĩĩsye kũtwaĩĩsya mũkomo sukulu syavingũwa mwei wa mbee kethĩwa silikalĩ yĩmethukĩĩsya. Mwalimũ Kevin Mũtũngi asya aingĩ ma alimũ ma aũme mayĩsa ũtwaana kumana na mũsaala mũnini ũla makwataa wa 17,000. No confirmation! No confirmation! No confirmation! No confirmation! KUPPET power! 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 MWOGUS power! Power! We are seeking the government and we are demanding from them, because it was a promise, that they fulfill their promise. And if they don't, because these are our members, in January, in solidarity with them, we will not only paralyze teaching in junior school, but also in senior school, because we want these people confirmed. Confirmation power! I want confirmation now. Confirmation power! I want to address the government officials that we did not agree on 24 months. We know mathematics, we are science teachers, and we know how to calculate. We want confirmation as early as December. Confirmation power! And I want to state categorically that no confirmation, no term one. No confirmation, no first term. We have come to say that the JS teachers who are intern must and should be confirmed by the close of this month. This is because their contract is ending on 1st of December. And therefore, we are saying as Embu teachers, enough is enough! MWOGUS power! MWOGUS power! These teachers cannot live with the 17,000. Some of their houses, their houses have been locked by the landlords. They cannot sustain themselves. They are not able to marry because the 17,000 cannot sustain a family. 17,000 cannot sustain a family. We want them to be mature men and women. We want them to marry. 17,000 is not even enough to pay for their house girls in their homes. And therefore we are saying confirmation is a must. Enough is enough. KUPPET power! MWOGUS power! Kwatene na mũsako wa kũkitana na ũmaamai nĩwatwaĩĩswe kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mũsomi wa mĩao kana loya ũmwe ũla ũkũkonanw'a na kũvũthĩa ĩkundi ya kĩũmaamai ya ACIS kwĩsĩla walany'o wa cryptocurrency. Ũũ nĩ kwĩanana na komanda wa volisi kaũntĩnĩ ya Mombasa, Peter Kimani, vala aineena na andĩki ma maũvoo aweta kana mũsako ũũ wambĩĩw'e matukũ 5 mwei ũũ kaũntĩnĩ ya Ilovi kũtwaĩĩsya andũ kauta kwĩkĩwa mbĩnĩ. Mũsako ũla wĩ na kĩeleelo kya kũmantha andũ ana ala mekwĩsilĩlwa kũvũthĩĩa makundi ma kĩũmaamai. We, mko wapi? Sasa mbona huyu anasema ameambiwa habari ya police commander anaongea? There is a massive operation that started on 5th. It started in Nairobi, 5th of this month, where several arrests were made. This operation against terrorism also continued in other parts of the country, that is Mombasa, Nakuru, and other parts of the country where other several arrests were made. Of a particular importance is a prominent lawyer who has been arrested. He has been financing terrorism through, I mean, he has been facilitating the ISIS radicalization, recruitment and financing of such activities in the country. This, I want to say, is a major breakthrough in terms of investigation of cybercrime, cybersecurity, and advancement of investigation through cyber. You know, this country is on high alert in matters terrorism, and our officers, through multi-sectoral and multi-agency collaboration, they have managed to work through and to act as a team, and that is why we have managed to make this arrest. This prominent lawyer has been on our radar for some time, and he has been tracked, his activities and everything, and I want to say that this is a major breakthrough because it is very, very bad for a lawyer to be the Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Nĩ kwendeea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu sitũ ila syatele vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa.